Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua txhua tus na yom, ces tam sim no thiab lub sij hawm no ces kuv rov qab mus saib teb dua thiab na yom. Ces hnub no ces nws yog lub sij hawm tam sim no ces lub sij hawm uas 3 moos na yom, 3 moos yav tsaus ntuj na. Ces kuv rov qab tuaj saib teb dua na. Cov teb uas thaum kuv twb thaij ib zaug rau peb ntsia na. Ces kuv muab tso rau nej saib thiab na. No ces lub sij hawm no ces cov no hu ua tias loj soob no yom. Cov no ces tam sim no nplooj muaj ntsis daj txawv na, muaj ntsis siav na. Ces lub sij hawm no ces kuj tias yuav coj tuaj tau noj na, yuav tau noj na. Ces lub sij hawm no ces yog dob mus hau noj los twb dob tau thiab na. Tab sis cia ib kiab ntxiv thiab ib lub as thiv ntxiv thiab tso mam li tuaj dob na. Tuaj dob cov no mus hau noj thiab coj mus ua yeej noob lossis coj mus muag na. Nws yog ib qhov uas zoo zoo rau peb haiv neeg Hmoob thiab haiv nyob pem toj siab tau noj na. Tseeb yog tias nquag mas thiaj tau noj. Ho cov tias nkeeg mas ntshe tus pa tsw xwb los koj twb tsis hnov ntshiab, tsis hnov ntshiab kiag na. Hnov puag nram ub na. Ib kiab xwb mas tuaj, nplooj no daj daj mas tuaj dob coj mus hau noj thiab xwb na. Yuav tau noj tiag tiag li na. Ces tam sim no kuv yuav coj peb mus saib dua ib thaj ntxiv na yom, thaj uas hnub thaum kuv hais na. Ces peb mus na. Tsis muaj kev mus li, mos cov no mus xwb na. Mus na. Sawv daws npaj siab saib thiab taug kuv qab thiab saib kuv lw thiab os. Pab caum thiab pab like thiab pab share kuv zaj video no thiab na, kom pab subscribe tuaj rau kuv thiab na. Sab tiag na. Mus no mus, kev mas tsis hais li lawm, pob zeb thiab pob zeb xwb na. Cov no mas yog cov neeg uas nyob pem toj roob thiab nyob pem toj siab mas thiaj li paub txog tej no xwb os, thiab thiaj paub tias ua tej no tau noj na. Sab dhau lawm, sab ib pliag. Cov no muaj ntsis muaj ntxoj na. Cov no, thaj no, thaj no, thaj no, muaj ntxoj dhau. Yog txawm tias ib hlais cov thaj mus mas, ib txhia tsis tas tes cia yim kiab rau xwb, pes kig tej rau na. Ub, fab kawg kiag na. No. Tau qhuav zoo. Lub sij hawm tam sim no ces kuv tsom qhov tso peb saib ua ke na. No ces yog taum na, cov taum uas thaum kuv quaj ib txog rau peb saib na yom. Lub sij hawm no ces thaum ces peb saib ces ntsuab siab xwb os. Hnub no ces tuaj saib ces daj ntsuv no. Tam no siav siav na. Hnub no yus tuaj muab coj dob coj mus ua noj na. Siav na. Cov nplooj daj daj no mas tias siav siav lawm na. Cov noob no mus dub no na. Cov plhoob no dub no mas yog tias siav na. Ho cov no mas kuj tsis tau siav heev tab sis li no mus mas thiaj li na. De li no mus mas thiaj li tias tsis tawg na. Dag ntsuv xwb na. Ces sij hawm tam sim no kuv tsuas coj peb saib li no xwb na yom, ces peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video na. Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na.